Manipurgi oina Southok Saningai Oriba, Equiki State, Flowers Oriba, Shirui Lili, Hana, Malemgi Takta Sak Kangna Bakara Walambani. Malemgi Mapam Amadi Hekta Tab, the Hobangam Dabalay Asi, Nasidi, Manki Gadabagi, Aki Beleklabamata Masida, Rise Sarkarna Sinduna, Numit Marini Sumna, Shirui Festival, Rise Gitakta Pangtok Pahoki Badagi, Hauzikti, Malemna Sak Kangna Bakumay Ama Wedagle. Shirui Lili Haina Miyamna Hena Kangnaba Lay Asi, Englishinga Masamapa Niputarukta, English botanist, Kingdom Warna Putoki. Mahagna Mahaki Loinabi, Jane Mekelingi Maming Lauraga, Botanical Ming Oina, Lilium Mekelini Haina Ming Tonki. Englishinga Masamapa Nipuni Panda, London the Pangtokiba, Royal Horticultural Society, Flower Soda, Mahagna Ahanbo Oina Lay Asibu, Malem the Saktaki. Sahidu Magdada Lay Asina Maram Oiraga, Sing Lemlaba Merit Prize Kimana Punki. Englishingani Tarataruk Pauva lay asigi horupam oriba Ukrul Zilada, Kungangi Taktagi, Zilagi Takta Pukatuna, Methada Kumay asi Pangtoklami, Adubu, lay asigi Matik Mayai, Miyamna Sakangnarakpadagi, Englishingani Taratare Tagi Hona, Rise Sarkarna Sinduna, Rise Gitakta, Sahi Kudingi Kumay asi Pangtokuna Laki. Thangna Thangnana Sahi Ahum Pangtokluruba Matunda, Kobit Laisana Maram Oiduna, Kumay asi Pangtokpayakide. Adubu, Handaki Sahigi Oina, Tha Sigi Kunipan Pawa Satagadaba, Marinigi Kumai, Ngarang, Ukrulgi, Shirui Bilesda, Raizapal Lagane Sanamadi, Muke Mantri, Nongmaithem Sing Yauna, Harau Tayambaga Loina Haudokre. Ukrul headquarters Tagi, kilometer Taramangarom Tamak Salagalaiba, Shirui Kungangasi Yobada, Lambi Tongi Pibam Patabana Maram Oiduna, Kumay Asi Yang Balakpa Singda Kudong Sadabakaya, Mayok Narambani. Adubu Hauzikti, Lambi Tongi Pibam Pagalakpada, Miyoi Lakaya Tongan Bamapam Singdagi, Kumay Asibu Yang Balangnadi. Kumay Asigi Harau Tayamba, Saba Takpa, Zagoi Isaina Tongana Tamkraga, Nungi Oiba Wakalon, Equina Tongan Bamaike Digi Yang Bayai. Kumay Asida Equigi Sabiatagi Oiba, Mahirol Matam Dagi Lereklaba, Equigi Horakpam, Singtam Animaki Sanskriti Mari Amasung, Mangse Lagliba Nuksi Sanaba Punna Mata Oina Hingminabagi Wakalon Adu Hena Cecilali Amasung, Madu take the Kaidana Tamnabagi Itil Poli. Lepa Latana Hongliba Akoibiki Pibamgi Matung ina U Pambi, Hailay Amadi, Sangagi Pibam Su Honglagli. Asigumba Hongbakaya Asina, Shirui Singda Satpi, Shirui Lili the Su, Saiteng Pangdabanati. Isworgi Tanglaba Kudol Oina, Manipurda Tambiram Laba Lay Asibo, Sarkarna State, Flower Oina, Lautokrabasu, Mioiba Equina Tosada Badagi, Nomagi Masing Hantaragli. Masagi Kanaba Yangduna, Mioiba Equina Tadadpiri, Asiguma Tawong Sing Asibu Tingnaba, Sarkarna Taurankaya, Paket Pamatautare. Tungi Mirul Singi Kanduna, Sarkarna ecosystem, ecological balance na singba factor kayana mangda thamlaga, environment sakuna bagi planning amatahoba haibasi tangai phade. Asiguma planning amasiambagi kudong saba, Shirui Festival na ningthi jarbatanza ama pibiri, aikhoi madugi kudong saba lahuna ba honasi. Tourism gi maikai digi yenglabasu kumai asina kudong saba kaya piri. Festival asina rise asigi senmelonda asoba kanaba pibigi mathakta health tourism, ecotourism, rural tourism da kanaba kaya piri. Shirui Festival Yangba Lakpa Mayusing Ahing Yarek Nabana Ayambani. Mapamaduda Matik Saba Hotel Singba, Masing Yamno Latabagi Kudong Sadaba Kaya Mayok Narambadu, Rural Tourism na Menkatpada Sauna Mateng Pangli. Kunza Singna Masamasagi Yum Singda Lam Koiba Lakpa Singi Lekpam Sakpam Senbiduna, Makoida Sel Tumgi Kanabata Natana, Mapandagi Lakpa Mayusinga, Wadiwatai Saduna, National Integration Gi Yumpam Sakatpada Mateng Pangli. Tourist Singna Shirui Festival Yangba Lakpada Hana Maming Taram Daba Tourist Sport Kayama Saktagli. Khudam oina Ukrulda Lairiba Khayang Pek, Tilili Waterfall, Ango Sing, Nilaigi Sa Bagan, Azwa Zenipui Magi Pat, Kanghui Surung, Longpi Nungbi ge Leibak na Saba sa Phuna Singba Panbayai. Paisa amagi mamai ani lebagum kumai asigisu samas bu masak theningai oiba hiram kaya marum leidi. Khudam oina sahi suba thabak wana su nomduna tansin jaba maral mathum sing kumai gi mingda aremada paisa langthokpa mingondagi pugera langera harau nungaibagi khudong saba loduna paisa sejinadaba yade matagum aremada sel manghanba masina masa masu singi school phina singba senpham thiba ngamdabagi awaba mayokna baso kongaini. Kumai manungda misu taunai haiduna nisa mayai ka basinjak yuna singba henjin na sijinnarakpa ijat sokpa yaba thabuk satharakpa sahi mapung phadriba angang sing ningkha tamna thadokpibadagi yengsinba walakpa kumai manungda sathakiba lamchat sajat kumai loreba tungda su sathannarakpa kumai da ngauringaida lairik laisu da thawai yaroktaba ban strike blockade curfew na hanadagi hauna seitheng piraba mahiroi singda attendance watbagi syllabus cover toba ngamhodabagi seitheng piri. Handaki asina Rise ki Thakta Pangthokpa Shirui Festival Marirak Subani, Sahi ani Lebduruba Matungda Pangthokpani. Mamangda Ahumlak Pangthokraba Kumai Asidagi Kanaba Kaya Yamna Pangkrabage, Tasengna Mai Pakpa Kumai Yama Waikibra,
Kari karamba para tamawi asoiba laikibra leiragana kari karamba hiramda sumthoktuna mapung phaba kumei ama ohenaba sarkar gi maikaidigi yengsilaningi. Shirui festival da sarkarna thamliba pandam adu phangba ngamkhibra haibadu nainaba matam oire. Numit marini sumna pangthoba kumei asina loikraba tungda tumina lesinduna mathang sahigi me tha amuk ngaiduna leigadawribra. Mukhyamantri na lauthokiba Shirui gi package aduna karamna tawgadawri. Kumai asigi khudong saba lauraga mapan gi rise amadi mapan leibak singa cultural exchange na singba thorang paikakadawribra haibasi hangba yaba wahangni. Kumai wataba Manipurni Shirui festival amadi Sangai festival na singba kumai gi maroiba pandamdi ipa ipu gi haurakpham khangminaba amatu oibigi wakhalon selhanba rise gi senmilon sakholhanbada natana mangkhi gadawriba aikoi gi rise gi lei Shirui lili amadi Sangai murkhi gadabadigi kaloba haibasini. Hairiba pandam sing phangbangam labadi kumai pangthokpagi mahi yale haina loba yare mahi yanbasu oisanu.